Мар сярысь меда гожтыны кулэ луоз та сочинениын? Алнаш ёросысь Вуж Шудья школаын «Мон удмурт, мон туж шудо» сочиненилы дасясько. Юан одӥг, но со уно малпанъёсты бугыртэ. Тон шудо шуса, вот тон удмурт ведь, и тон малы можешь шуыны, что тон шудо? Со милям вордӥськем кылмы, яратоно кылмы. Анай кылмы. Удмурт кыл со анай кыл. Так, кызьы анайдэ гажаськод, озьы ик кулэ гажаны удмурт. Удмурт кылэз но. Удмурт кыл прежде всего семьяын. Ну а малы шудо тӥ, вот малы тӥ шудо шуыны быгатӥськоды асьтэос? Мон малпасько, что ми со кылэз должны и дальше развивать и продвигать, мед ваньзы тодозы сое. Удмурт кылын Вуж Шудья дышетскониысь пиналъёс урокъёсын гинэ уг, переменаосын но школаысь потыса но верасько. Туннэ нуналын таӵезэ шер пумиталод. Мыным аслым но туж тунсыко потэ, мар меда гожтозы пиналъёс шуыса. Пиналъёслэн данъяськон сямзы, сямазы данъяськон мылкыд пыӵамын меда ведь, что соос удмуртъёс ведь, что соос таӵе школаын дышетско шуыса. Аслым но туж тунсыко. Со темая туж трос мар можно гожтыны. Мон данъясько удмурт кылын, кырӟанъёс гожъясько удмурт кылын. Пока потэмын ӧвӧл ай но, скоро потозы. Ми шулдыраны удмурт ёрос кузькылэн уйёс-пиос, учкелэ ай ми шоры, мадьыса ик кылёды. Со дырысен милемыз даже ми Удмуртиын но тодмало ни. Учкоды милемыз. Нимзы но нимынызы герӟаськем кырӟанзы сяна, пиналъёслэн бадӟым вормем ужъёссы ӧвӧл на. Но азьланезлы малпанъёссы тунсыкоесь. Соосты медиацентрзы пыр улонэ пыӵатыны чаклало. Татын со матысь дыре рос-прос ужаны кутскыны кулэ. Медиацентрын ми выриськомы фотоделаен, видеомонтажен, газет поттаськомы, кырӟанъёс гожъяськомы. Вообще туж интересно, интересно. Постъёс но гожъям, видео но снимать, сое ремонтировать, ой, ремонтировать, монтировать но сое туж капчи, ну, тунсыко. Умой, о. Туэ Вуж Шудьяысь школа удмурт кылэз дышетӥсь устоез дышетсконни луиз. Со но ӧвӧл-а данъяськыны муг но вылӥ дунъет. Кин тодэло, нош татысь ик нылпиос сочинение гожтонъя огъя Россия вожвылъяськонын но устоосыз луозы. Ужъёсты 30-тӥ оштолэзёзь куто. Дунъясьёс сочиненилэсь пуштроссэ, аспӧртэмлыко луэмзэ но удмурт кылэз быгатыса кутэмез чаклалозы. Лена Слесарева, Юрий Зелененький, «Иворъёс».